Hnub no ces peb yuav sab mov nplej tshiab nawb, peb yuav tua qaib mus sab mov nplej tshiab os. Qaib qaib ntau kawg li. Tab tom dob qaib os. Peb muab hlab tag hauv tsev ces nqa coj tuaj dob no ces tsis los hlo li, dob nyuaj tas tas li. Thaij duab kuv mam tso tias yuav poj niam rau koj no. Wb hais muaj neeg mus ua os. Ntsia no mas. Tshuav ntuav rau mas. Nej wb ua nej tas muab yog kav taws yog taub hau yog txiav kiag ntim ib hnab los ib tug nqa tshuav tus xeeb ntej mas. Mas tsis tau tes nqa. Tsis tau tes nqa. Muab ntim ib hnab nqa mus tshuav tus xeeb ntej, tshuav tus xeeb ntej. Tsis tau tes nqa. Tsis tau tes nqa. Tsis muab tsis ntim hauv. Tab tom yuav txhoov cov tauj no coj los xyaw siab qaib, thiab nqus qaib, coj los sab mov nplej tshiab nawb. Txhoov cov qaib los ces los ua cov tauj coj los xyaw Tsiam mus liab.